G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to ponˬ tuˬ ve htaꞈ te leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shu hk'aˇ coˇ caˇ ve law k'o hk'e leh, 2021 hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ ca dawˇ peuˬ a nyi kaꞈ ca dawˇ maˇ gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ hk'oˆ meuˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ chiˇ mvuh ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve chaw yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te k'a le. Mvuhˇ naw awˬ liˇ le, ngaˬ hk'awꞈ yuˬ baˬ. Miˬguiˬ awˬ liˇ ngaˬ hk'awꞈ cawˬ piˇ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve chi hk'e le ve te chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Mvuhˇ naw ve awˬ liˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tcuh gaˇ. Ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh gaˇ ve. Mvuhˇ naw ve awˬ liˇ laˬ laˇ k'o hk'e leh a loˍ maˇ dawˇ cawˇ mehˍ le. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ, 2021 hk'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui caˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ hpanˍ taˍ ve, nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Nyi ma mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Naˍ paw hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a leh, nyi ma awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui yaꞈ shawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ hk'aw teˇ peuˬ k'oˆ piˇ-oˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh chaw yaˇ tiˉ mehˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ, mehˆ cuˉ lehˬ bon lawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ nawˬ hpehˇ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ pawˆ k'awꞈ tawˆ e leh a lo nawˬ chi venˇbaˆ uiˍ jaˇ law k'oˆ piˇ nyi beuꞈ ve k'o, oˇ yoˬ le, ngaˬ chi venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve law vaˬ le, oˇ bon a ga lawˬ laˇ maˇ k'oˆ mehˍ le. Oˇ nawˬ chi chi hk'e kaꞈ te ve law, chi hk'e te ve lehˬ venˇbaˆ uiˍ ve miˬ, nawˬ chi hk'e te lehˬ G'uiˬsha maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ piˇ nyi, a lo beuꞈ ve mehˍ le nawˬ. Teˇ hk'awꞈ ma ma ve nyi ma hk'aw leuˉ maˇ g'a g'a te beuꞈ la ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ htaˇ k'o, a le ngaˬ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ hkanˍ yuˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ shaw k'awꞈ k'oˆ k'o beuꞈ ve hkanˍ yuˬ maˇ g'a. Chi ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Dawˇ nyi tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le daꞈ ve kehˬ ve chaw maˇ heˆ ve pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ to a shu maˇ daꞈ k'oˆ laˇ ve nyi ma taˇ luˬ k'oˆ gaˇ le. Ngaˬ hui awˬ to a shu maˇ daꞈ k'oˆ laˇ ve nyi ma taˇ luˬ, nyi ma taˇ i leh venˇbaˆ taˇ taˍ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ, nawˬ ve awˬ bon aꞈ maˇ heˆ law k'o, ngaˬ lehˬ maˇ keunˍ ve yoˬ mehˍ, bon yehˬ hk'aw loꞈ la tuˬ ve kaꞈ nawˬ ve awˬ bon aꞈ maˇ heˆ law k'o tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ leh chi hk'e te haꞈ yuˬ cawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e maˇ dawˇ ve pa taw, hk'awꞈ suhˉ a suhˉ gaˬ la-oˬ ve kaꞈ le. Ngaˬ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ te ve cawˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ ve awˬ lawn shu aꞈ maˇ shiˍ tcuh gaˇ ve k'oˆ ma, hk'e ca k'oˆ keu laˇ ve k'oˆ ma, hk'e ca te laˇ ve k'oˆ ma, chi hpaˇ pa taw leh hpaˇ pa taw leh k'oˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw venˇbaˆ taˍ ve a nyi co hk'a gaˬ chehˇ sheˍ law k'o, chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Venˇbaˆ haꞈ shaˉ beh tiꞈ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ maˇ g'a ce. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na k'o maˇ kaˇ k'oˆ ve mehˍ le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e te k'oˆ leh lawˬ haˆ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ haˆ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Caˍ Pawˇluꞈ liꞈ chi ve teˇ k'oˆ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve hk'awꞈ suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ-oˬ le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le. Heˍbrehˇ liꞈ 12 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, awˬ hk'aˇ oˇ ve hk'aˇ suh g'uiˇ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law ve k'o, hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui 2021 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le teˇ ceuˬ tiˉ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ a shu yawˇ awˬ pon yawˇ gu teh laˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aˇ oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ g'uiˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu laˇ ve k'o, G'uiˬsha gu laˇ ve, caˇ leh yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve awˬ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Pawˇluꞈ awˬ pon G'uiˬsha gu teh piˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Pawˇluꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ pon gu teh piˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˇ leh nyi k'ai gaˇ ve, 2021 hk'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu a piˇ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 haꞈ te g'aw yaꞈ la law k'o, ka naˉ ehˉ 1 maˬ te g'aw yaꞈ la k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve a luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ heˆ heˆ ve awˬ moˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo bon liˇ shiˉ hk'aˇ te luˬ te sheˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Pawˇluꞈ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ la hpawˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ awˬ to lehˬ hpehꞈ g'a ve hk'e law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve k'oˆ ve Pawˇluꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a te ve awˬ ceuˬ ve yawˇ ve a shaꞈ hk'aw g'a te ve hpehꞈ gaˇ ve k'o, leuˉ leh awˬ leh meuˇ Pawˇluꞈ chi yawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hpawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hk'e le ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ g'a tuˬ, chi hk'e le ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hpehꞈ tuˬ, chi hk'e le ve chaw G'uiˬsha Pawˇluꞈ yawˇ awˬ pon gu a laˇ ve law, yawˇ awˬ pon awˬ hk'aˇ law, yawˇ g'a g'uiˇ tuˬ ve law tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ mawˬ laˇ ve pa taw, yawˇ shiˍ laˇ ve pa taw, yawˇ na g'a laˇ ve pa taw leh, awˬ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw Pawˇluꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'uiˇ g'a tuˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Awˬ hawˉ ka naˉ ehˉ 12 yaꞈ la ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ lehˬ g'a peuˬ maˇ dawˇ, ngaˬ lehˬ biˇ peuˬ maˇ dawˇ, maˇ biˇ sheˍ, maˇ g'a sheˍ, chi htaꞈ pa taw leh g'uˇ suhˍ g'a cawˇ caˇ k'ai sheˍ tehꞈ, Pawˇluꞈ chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te dawˇ cheˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ hk'aˇ gu taˍ piˇ ve chi htaꞈ yawˇ maˇ g'a sheˍ, yawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ law, hpehꞈ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ k'ai shaˍ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te dawˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ le. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ 2020 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te aˉ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, pehˇ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ awˬ teˇ shaˍ maˍ ehˉ te k'o pehˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ teˇ ha pa te laˇ k'o pehˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ hk'e leh teˇ hk'awꞈ ehˍ te laˇ k'o pehˇ-oˬ mehˍ. Maˇ k'oˆ leh, ngaˬ meh maˇ g'a te sheˍ ve law vaˬ hk'e le ve nyi ma cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˉ uiˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw le, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ keu teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ puiˉ ve chaw law k'o, teˇ hkehˇ caˇ-oˬ kaꞈ, maˇ lawꞈ sheˍ le, maˇ bvuhˆ sheˍ, teˇ hkehˇ k'awꞈ caˇ ve, k'ai kiˇ la paˇ-oˬ, a lo hk'e kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ, awˬ behˇ vaiˇ ve htaꞈ pa taw leh le, awˬ chiˇ awˬ chiˇ mehˍ te k'o yaꞈ nyi chaw mawꞈ k'o a hawˍ jaˇ, hpiˇ a leh kaꞈ mehˍ jaˇ ve pa taw teˇ hkehˇ k'awꞈ keu ve, nyi ma awˬ hk'aw maˇ lawꞈ sheˍ, maˇ bvuhˆ sheˍ dawˇ leh teˇ hkehˇ peuˬ teˇ hkehˇ caˇ ve, chi ve kaꞈ caˇ, oˇ ve kaꞈ caˇ, noˇ ve kaꞈ caˇ te leh awˬ g'awˬ shaw caˇ keu a ve, sheˉ lai ve htaꞈ kaꞈ te leh le, nyi hk'aˇ maˇ suh ve htaꞈ kaꞈ te leh, chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e le ve chaw chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ to chi awˬ shaˍ te k'o shaˍ uiˍ la ve le. Mvuh ve hpawˇ lehˬ maˇ taˆ e mehˍ laˇ. Awˬ jaˇ hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ tawˆ la ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ caˇ ve maˇ jehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ to oˇ ve chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve k'o, teˇ hkehˇ caˇ leh mehˆ nyi awˬ caˇ ve hk'e le hk'aˬ ma mehˍ kaꞈ, ngaˬ chi hk'e ceh teˇ caˇ ve chi hkehˇ caˇ-oˬ caˇ keu maˇ g'a k'o, k'ai kiˇ jaˇ k'o chaw ca nyi nyi, mvuhˇ meuˇ a laˇ kaꞈ hpaw e la ngaw k'ai ve le. Cawˇ nehˬ hawꞈ ve le, kaˉ kuˬ ceh te toˇ a ve hk'e le k'ai ve, mehˆ kaꞈ awˬ hkaˆ shawˇ e k'ai ve le, nyi sha ve, oˇ hk'e le tawˆ la ve awˬ lawn k'o, yawˇ caˇ ve awˬ hk'aw pehˇ-oˬ, ngaˬ chi hk'e ceh teˇ caˇ, chi hk'e ceh teˇ caˇ laˬ jaw ve hk'aˬ ma mehˍ k'oˆ kaꞈ chi hk'e ceh teˇ caˇ g'a ve k'oˆ paˍ chaw maˇ uiˍ tawˆ e k'oˆ ve awˬ to. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ ve hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, shawˇ liˆ lehˬ shaˍ leuˉ leh maˇ k'awꞈ cawˇ law k'o hk'e k'awꞈ cawˇ e sheˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ maˇ caˇ leh le pehˇ-oˬ k'oˆ ve pa taw leh, a htoꞈ ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve Pawˇluꞈ hk'e le, maˇ lawꞈ sheˍ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ te ve nyi ma maˇ cawˬ law k'o, ngaˬ lehˬ pehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le te tuˬ ve chi awˬ, oˇ hk'e ceh mawˇ meuˇ a laˇ g'aꞈ k'ai ngaw ngaw le, paiˍ ngaw ngaw oˇ hk'e ceh hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve co ha hpawˇ cawˇ nehˆ. Mawˇ meuˇ a laˇ kaꞈ paiˍ ve, cawˇ nehˆ jaˇ ve pa taw leh leh meuˇ chiˇ ngaw ngaw k'ai ve, awˬ lawn k'o yawˇ hk'a dehꞈ maˇ caˇ ve pa taw leh maˇ uiˍ ve, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw maˇ lawꞈ sheˍ, maˇ hpehꞈ sheˍ, maˇ biˇ sheˍ dawˇ leh maˇ cawˇ caˇ ve law k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paiˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ maˇ caˉ k'ai g'uˇ suhˍ a lo ca te maˇ g'a-oˬ le. Suhˆ tcuhˉ peuˬ chi ve teˇ maˬ ca hpfuhˆ baˬ maˇ g'a-oˬ. Haˉ pui shiˍ chi ve teˇ maˬ ca hpfuhˆ taˆ maˇ g'a-oˬ, ca hpfuhˆ ce maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw leh maˇ k'ai-oˬ. Yaꞈ piˇ chi teˇ pawˆ choˬ kaˬ lo ceh jehˇ-a veuˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ hpawˇ caˉ daꞈ leh kaꞈ chi hk'e yoˬ le. Caˇ laˇ ve maˇ awˬ hk'aw, g'awˬ paiˍ lo k'ai k'oˆ ve awˬ pon awˬ hk'aˇ g'awˬ gu tehˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ ha k'awꞈ htawnˍ peuˬ laˇ ve a lo chi teˇ hkui htaˇ ca laˬ sheˍ mehˍ chi miˬ paˇ keu ve yaꞈ k'aw jeꞈ nyiˇ k'oˆ leh, awˬ chi hk'e law k'o, chi hk'e te haˍ ve law k'o hk'e leh maˇ k'ai sheˍ k'oˆ ve teh-a ve le. Chi pa taw chi hk'e te haˍ k'o maˇ k'ai sheˍ k'oˆ ve teh-a ve. A ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ Pawˇluꞈ hk'e le maˇ lawꞈ sheˍ, maˇ hpehꞈ sheˍ. Chi teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e ceh maˍ laˇ ve, ngaˬ awˬ pon maˇ lawꞈ sheˍ. Nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ dawˇ leh, pehˇ-oˬ, chi hk'e ceh loˍ, ngaˬ chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ puiˉ leh, ngaˬ chi hk'e ceh tiˉ g'aw g'a leh, ngaˬ chi hk'e ceh tiˉ te puiˉ leh, pehˇ-oˬ, shu k'awꞈ te k'ai piˇ k'oˆ leh, pehˇ-oˬ k'oˆ chehˇ ve chaw chi awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma maˇ uiˍ maˇ chu la leh cawˇ nehˆ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le. Co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ nehˆ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw le, g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve pa taw, chi pa taw Pawˇluꞈ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la gaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ lawꞈ sheˍ, maˇ hpehꞈ sheˍ dawˇ ve pa taw leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ shu htawnˍ hk'aw yuˬ keu ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ shu hpehꞈ jawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ ca tawˍ maˇ g'a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Haw loꞈ k'oˍ hkuˇ-e haw loꞈ hui sha hpawˇ paˆ-e kaꞈ, cawˇ caˇ leh yawˇ dawˇ-a kuiˬ gaˬ htaˇ hk'a geh k'ai ve k'oˆ ve Pawˇluꞈ chi le, te ve k'oˆ ve Pawˇluꞈ chi. Chi pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ 21 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ lawꞈ sheˍ, G'uiˬsha ve kanˉ chi hk'e ceh maˇ hpehꞈ sheˍ, G'uiˬsha ve kanˉ chi hk'e ceh tawˆ la ve maˇ biˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te dawˇ leh, 21 hk'awꞈ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ, ngaˬ g'a te cawˇ sheˍ, ngaˬ g'a chehˇ cawˇ sheˍ, ngaˬ g'a k'oˆ cawˇ sheˍ, ngaˬ g'a nyi cawˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma chi hk'e cawˬ ve law k'o, bon yehˬ chi awˬ hk'aw awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le mui hk'awˇ mui kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a geh, awˬ leuˉ k'awꞈ htehꞈ htaˇ hk'a geh cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ leh, pehˇ-oˬ, chi hk'e ceh le 20 hk'awꞈ chi hk'e ceh ceh te k'oˆ piˇ k'o, pehˇ-oˬ, shu kaꞈ te piˇ loˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ dawˇ-a ve hk'e le, nyi hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh k'ai laˇ law k'o leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, g'uˇ suhˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ ve k'oˆ ve chi haꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la tuˬ k'oˆ ve chi haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, maˇ lawꞈ sheˍ, yawˇ lehˬ g'a-oˬ tehꞈ maˇ shawˍ sheˍ mehˍ le. Maˇ lawꞈ sheˍ mehˍ, yawˇ maˇ biˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh biˇ la tuˬ ve g'a tuˬ ve cawˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai tehꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh 21 hk'awꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, pehˇ-oˬ, taˇ k'oˆ loˬ. G'uiˬsha ve kanˉ chi taweh te k'o pehˇ-oˬ, shu k'awꞈ te piˇ taˇ k'oˆ loˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aˇ gu teh laˇ ve, nawˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ g'uiˇ cawˇ ve awˬ ti le, g'aˇ hteꞈ g'uiˇ leh g'aˇ hteꞈ te leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ shuˍ la htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ awˬ to maˇ lawꞈ sheˍ, maˇ biˇ sheˍ tehꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e te cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ ve k'o, g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la g'a tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui leuˆ baˬ taˉ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'o, ngaˬ ca k'oˆ piˇ chehˇ-oˬ le. Venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve, venˇbaˆ ca taˍ kuiˬ maˇ cawˬ, venˇbaˆ ca taˍ daꞈ maˇ g'a, venˇbaˆ ca hpehˇ maˇ g'a chaw yaˇ. Chaw yaˇ venˇbaˆ hpehˇ g'a law k'o, Yeˍsuˆ laꞈ yaꞈ la leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ maˇ loˍ le. Chaw yaˇ venˇbaˆ hpehˇ g'a k'o, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ maˇ loˍ. Chaw yaˇ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yaꞈ la leh hpehˇ laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yaꞈ la leh hpehˇ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ hk'aw lo loꞈ la law k'o, G'uiˬsha chi ponˬ laˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hpehˇ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui co hpawˇ a hpawˇ nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ chi hkehˉ uiˍ la g'a tuˬ le. Pehˇ-oˬ lawˬ-oˬ taˇ k'oˆ, pehˇ-oˬ lawˬ-oˬ maˇ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te le. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˇ baˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˇ baˬ. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ceh hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ tuˬ ceh hpehꞈ piˇ. Yuˬ tiˍ a leh, taˆ tiˍ a leh, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ te leh, ngaˬ hui ma awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi ma naˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ maˇ ha lehˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ dawˇ mawˬ ve nyi mawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, nyi ma maˇ sha ve le, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ cawˇ caˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi hkehˉ leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ, chi hkehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ a shuˍ la tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ma tawˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ma g'awˬ tiˍ laˇ chehˇ ve, leuˇ baˬ taˉ, leuˇ baˬ taˉ loˬ k'oˆ gaˇ. K'oˆ ve awˬ sha jaˇ mehˍ le, leuˇ baˬ taˉ k'oˆ ve chi awˬ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na leuˇ baˬ laˇ k'oˆ laˇ law k'o, maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ k'oˆ chehˇ sheˍ law k'o, leuˇ maˇ g'a ve yoˬ le. Maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ law k'o, leuˇ maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve co hpawˇ hpawˇ uiˍ la tuˬ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. Lawˬ-oˬ pehˇ-oˬ G'uiˬsha awˬ nawˬ awˬ hk'aw chi hk'e ceh chehˇ ve, ceh hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma ponˬ laˬ ve nyiˇ chi hk'awꞈ hk'aw Liꞈ hpu teˇ lawˆ g'aw leh pehˇ-oˬ, nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ k'o maˇ g'aw le. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw bon g'awˬ zuhˆ lawˬ laˇ ve, nyiˇ chi hk'awꞈ hk'aw bon lawˬ laˇ ve lawˬ jaˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ k'o pehˇ-oˬ, maˇ lawˬ le, shu k'awꞈ lawˬ piˇ. Chi hk'e le ve dawˇ hk'aˇ baˬ taˉ k'oˆ gaˇ ve. Maˇ lawꞈ sheˍ, ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ teˇ lawˆ, teˇ pawˆ teˇ g'aw peuˬ a ve le, teˇ k'awꞈ teˇ g'aw peuˬ a ve Liꞈ hpu maˇ lawꞈ sheˍ. Laˬ tuˬ ve nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ hk'aw gaˬ ve nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ tuˬ ve, shehˆ pawˆ g'aw peuˬ tuˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e ve cawˬ piˇ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ma ve nyi ma naˬ kuiˬ, ngaˬ hui ma awˬ to G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ sha kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ hpehˇ baˬ taˉ, taˇ g'awˆ tiˍ a taˍ, taˇ yuˬ tiˍ a taˍ, taˇ taˆ tiˍ a taˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui yuˬ baˬ taˉ leh, leuˇ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ Pawˇluꞈ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le g'aˇ hteꞈ te puiˉ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law leh, g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw co hpawˇ a hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ le. Ngaˬ hui ve co hpawˇ a hpawˇ te chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, lawˬ-oˬ pehˇ-oˬ taˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nyi ma maˇ sha tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui taˇ taˆ tiˍ a taˍ, taˇ k'oˆ tiˍ a taˍ, leuˇ baˬ taˉ loˬ. Leh ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui leuˇ baˬ taˉ-oˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'e leh maˇ cheuˬ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ ve law ma, te k'ai maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e dawˇ ngeh la ve teˇ htaˇ, ka naˉ teˇ chi hkawꞈ ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh g'awˆ tiˍ g'a-oˬ le. Oˇ ve htaꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ te k'ai. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'uiˇ eˍ daꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'uiˇ eˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi, naˍ baꞈ teˇ nyiˇ shehˆ k'oˆ leh laꞈ shawˍ piˇ ve oˇ hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ naˍ baꞈ teˇ g'a ve deˇ deˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve g'uiˇ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha ngaˬ hui a gu a laˇ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, nawˬ kaꞈ nawˬ coˇ caˇ leh awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ naˍ baꞈ teˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ coˇ caˇ leh G'uiˬsha ngaˬ te tcuh laˇ ve hk'e le ngaˬ te ve law k'o, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ naˍ baꞈ teˇ g'a ve yoˬ. A shu aꞈ ca tehˆ nyi a law k'o, ngaˬ maˇ hpehꞈ law k'oˆ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui taˇ cawˬ piˇ k'oˆ gaˇ ve nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ hk'aw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ yehˇ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ te tcuh laˇ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve puiˉ ve hpehꞈ ve hk'aˇ suh, ngaˬ hui te laˬ g'a chehˇ taˍ ve hk'aˇ suh caˉ leh leuˉ leh g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ pon, oˇ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo co hpawˇ a hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la tuˬ yoˬ. Leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw co hpawˇ a hpawˇ uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve chi g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ.